Nolitha, ngoba sowuvelelwe yile ngxaki, isuggestion yam kukuba mawuvele ukhuphe isisu. My God. So bendizocela ukuthi ngoku siyenze ngoku le nto ingekakhulu, le nto ilapha esiswini siyigqagqanise ngoku okwalo mzuzu ukuze ingazi zikhule. Xa uthi ngoku ke zi uthetha uba siya ngoku njengalo mzuzu? Ndiceba ngalo mzuzu ngoba ukhona ugqirha phezulu. Hayi ke, ayikho ingxaki, singaya ngoba nam andifuni ukuhlazeka. Okay, shapu ke. Hayi, nithi ndibona kakuhle? Engathi ukhupha isisu nje lo mntwana. Hayi, yima kancane. Ya. Yho, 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 yho. Yinto endiza kuyithetha nabani le? Ndandike Eyewoko eyewoko nakuwe ovume nawe uba ayeluse yakho impilo ovume ovume. Ayithathe serious bazalwane, sinebhandi bazalwane esalibhinqayo esinqeni, haleluya. Kodwa leli bhandi leli kudinga ukuthi singalishisi ngamalanga, singalinethisi ngemvula, amen. Eli bhandi kudinga ukuba silibeke safe bazalwane, ngoba eli bhandi leli alikho kelinye ibhandi bazalwane esingathetha ngalo, nguYesu Kristu ibhandi lethu, amen. Uvumele uThixo aweluse yabo ke kwintoni obothembele ngayo, kodwa namhlanje awuyahle owenze wenze lanto uthathe nowelusi. Ilizwi likaMosisi, uMosisi wenyuka intaba, athi uYesu, Mosisi, Mosisi, khulula iimbadada zakho, ngoba le ndawo onyathele kuyo ingcwele. Uthe uMosisi ekhulule izihlangu zakhe, caba uMosisi kukhona intonga ebeyiphethe. Uthe uMosisi ephethe intonga, yajika intonga yaba inyoka. uYesu ebefuna ukuzibonakalisa amandla akhe. Ngexesha uYesu ejika le ntonga wayezinyoka, uYesu ebefuna ukuzibonakalisa ubungakanani bakhe. Ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, in the name of Jesus. Hayi! Hayi, abantwana. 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 Hayi, andinazi, andinazi. Hayi. Nibobani? Ngenziwe kuthina le. Abantwana babuyile. Abantwana bakhupha. Ingaba babona Nkosi yam? Yiyo ungixolele bawo. Ndiyacela kuwe Somandla. Ungani ungabamkeli. Yho. Hayi. Naba, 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 mama. Mama, naba, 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 mama. Hayi. Naba, mama. Akukho nto nje kuwe apha. Akukho nto kuwe apha. Bayakhala. Naba bayakhala. Nakume namhlanje. Yewethu Nolitha. Xa uthethe inyani wethu umntana wam uze kuba sithandaze ngento esiyaziyo. Kwenzeke Naba, mama, naba, madingoni. Hayi bo. Naba, mama, naba. Oh, Yehova. Awusibonisi. Ibambi, Naba, ibambi. naba. Yho, yho, yho. Yinto endiza kuyithetha nabani le? Ndandike ndayithetha ke le nto yalo mntwana. Ndathi ikhona into eza kulandela. Naku ngoku zibonakele iziqhamo zento ebekade eyenza, eyenzela emfihlakalweni. Ewe, ndanditshilo. Ndizocela ke ndindlulele esimeni samandla, esimeni somoya. Amen, tata. Ndithi uma ndihamba ndibheka mama, abantwana baza kufika le nto mama ndiyibheke ndiyibone uba le nto inento into engathi isesimeni sabantwana. Hey! Endingazi ukuthi ngabantwana abatheni aba esesimnyama esigcweleyo apha ekhayeni. Ngegama lenkosi. Amen. Ngegama lenkosi. Amen. Amen.